Helo, gobeithio bod yn oce yma. So beth Gareth, dwi'n mynd i heddiw chi ydy Enfys gyda Skittles. So ni da grymadri angen plat gwynt a ora. Gwna i plastig gwneud i chi. Yn amlwg Skittles, a da chi eisiau hefyd dŵr. Mae dŵr oer hen gandau eir gweithgaredd yma lle. So chi'n cychwyn, sicrhewch chi'n cael caniatad yn odolyn. Nes bod nhw'n gwybod beth chi'n neud. A gwnewch chi tŵwel yn bar rhag ond chi'n gollwng o dŵr a rhywbeth a gwatcho slipio hefyd os ydych chi'n golli dŵr ar lawr. Reit, yn syml iawn, efo'r plat sych, mae eisiau gwasgaru Skittles mae'n eitha ar hap lle. Dwi'n mynd i chi, da chi'n rhoi batrwm bach gwrch yn neud unrhyw fel llun, beth bynnag. So os na i beth eitha syml fan hyn. So ni'n cael y lliwiau wedi gwahanu gyd. Dwi'n eisiau rhywun lliw wrth ymwyl ei gilydd os fedra i osgoi hynna. Na fo, dwi'n bynnag chi'n hapus efo'ch patrwm. Dŵr yn araf deg i'r ochr gan sicrhau bod o leia trian y sgitl o dan ddŵr. Trwy'r plat i gyd. Na fe, di cael dŵr. A'i adael o. Ydych chi'n sylwi, mae ambell i liw wedi cychwyn hedoddi'n barod. Gallu gweld bod lliw coch a'r piws wedi cychwyn hedoddi'n syth. Mae'r gwyr wedi weld. Mae melyn yn lle ddim mor glir ar y camera lle. So pan bod y lliw yn hydoddi mewn i'r dŵr ydy bod y molecule o dŵr wedi hydoddi yr cymegyn lliw yn y sgitl ac yn dynnu fe allan lle. A fyddwch chi'n gweld ar hyn o bryd, mae llinellau eitha siarp rhwng dau liw. Fel y coch a'r piws chi'n gweld, mae eitha siarp. Mewn chdi bach o eiliadau, ydych chi'n gallu gweld hein yn cychwyn cymysgu. Mae'n deithio bod y gronau dŵr yn symud am nadw araf. So da chi gweithgaredd syml iawn i greu lliw enfys gyda Skittles a fel dweud aprofwch efo siapau gwahanol, gwahanol fant o liwiau. Pob hwyl, diolch yn fawr.